السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Macá Allah, yiántu ekkán kilip. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ziyán 4 minit 22 sekend. Ar uggwá boro bái, beci din dóri taaruf, taalluk o taaruf, zibá Maulana Cék Soiyod Ahmod Abaha. Tobe íbar moto Maulana Cék, macá Allah, ARSA tonzimor bútore decci mazé de beci asé. Íbar moto Maulana Cék ARSAr ze cómosto nojuwan ól Arkanor zominot góliyóre mehénot gorér, tarár zuta cída gorí dedde beci asé. Tar mani ei noó, ulamare ehánot gorídde noó. Ulama ekramor ham ziyán yián ulama ekram basi loiyé. Tobe beci boro afsusor bicoy, zibá añár boro bái Soiyod Ahmod sáb Abahat táke Saudi Arobot. Íbar ziyán 4 minit 22 sekend hotá. Hotá yiánore hétab gorí kissú montobbo pec gorír, kissú hotá hoibólla sair. Boro bái Soiyod Ahmod sáb, awwal onottún burure cúru gorí. Onottún burur Koiyum namor ze honó manúic uiththíl de Ruáingar hók loibó hoi, eçé bútottún dolbol só Ruáinga millotor amanot zalem Buddhist gormentor átot hand over gorí nizor jan rokká goríbolla millotore besa kina goijjé de onottún buruttún. Ebar aiyón boro bái Maulana Soiyod Ahmod sáb. One ARSO tonzimor ekzon dai accíla beci bosór dóri. Onorár dawote beca beci fuain Arkan State-or bútottún foróinna. Emonki adá fora, fura fora, ful fora, endilla fuasá anfor. Onorár dawote alemor bec deki, mukót dari deki, matát tufi deki, gat zubba adde panjabi deki, rumal deki, biccác gorí ARSO organization loire add óiyore ham goríbolla accíl geil. Tobe endilla fuain suain zin inore onorá 94 jihador namor uore fuain in dhali diyo. Cúdu dhali diyo de no, Arkanor zominor uttore doine fuge fosime kissúi no sinto de. Endilla hodún fuain zin masum accíl, zarár bútore knowledge power furafuri no accíl. Onorár moto kissú manúic zará knowledge power ola en zatir muúntu pec aiyóre, taráre zalem Buddhist gormene ar Ruáingar informer jasus óle fóñçar fai mari mariyóre taráre cóhid goijjé. Hone goráiye? Onorár adá fora, siyasi adá fora. One alim hísafe añí onorá adá fora no hoóir. Tobe onor siyasi adá fora ziyán asé, yíanor harone Dhaktor Yunus sáb zibá asíl, murubbi sáb, íbare onorá president mani, Moulana Saiful Islam sábore rehbar mani, onorá Arkanor zominot zafai foijjíla ar usur namor uore aró kissú aza hozratul fuare add asíl. Kilip lamba óibo de, hotá eddur gorí no hoóir. Yían buzaitam sair. Millotor zatir hók loiba buli hoi, Arkanor zominor bútore 1994t Arkanor zominor bútore buli beca beci fuain suaindore onorá cóhid gorá faiyó. Tobe zalem Buddhist gormenor ekkán kec foijjonto añri no faro. Ebar añí yó boro bái, one ekzon boro bái hísafe dilot hoctho yó nuaiyé fán gorí hotá hoibolla sair, tobe hotá beci hora gorí hoón accíl onore. Erfore yó ehteramor cóhit yián hoitam sair ze Cékul Hadis Maulana Mustak sáb hafizahullah, zibáttun házar házar sáttro ól bair giyé, íba sáttror sáttror elom ó onor hañsé asé buliyóre añár mone no mó. Tobe erfore yó alim hísafe onore añí ehánot no gorír, onor biruddé acoron gorídde noó, onor eslah niyote hoóir. Ze RASU organization goijjíla, Ruáingga millotor nojuwan ól, alem ulama ólore aníyore afosot jong bazai di, ar onora moza mari, céce Arkanor zominot jihador namor uore thúc thac gorí, dáiyore bidec zai, nizor bou fuar establishor uore lami giyé goi. Cúdu yián goijjó de noó, nizore ekzon gazi buli hoi, millot Ruáinggar fogeçor fucáre mone hoó de engori sulaiyó. Cúdu yián goríyore onora nizam no maro. Erfore ki goijjó? ARSA tonzimor ze amir, amire muhtaram Cékh Ataullah Jununi hafizahullah, ei cékottún, ei háfeze Kuranottún, ei cída cánto ekzon manúicore dúka di 25,000 gua thiañ yó one hái felaiyó, riyal 25,000, somboboto dholar 25,000 ba riyal 25,000, tokriban añí búli giyí. E duwa thiañ yó one dhahati gorí gozob gorí háiyo de zinis yián millotor muúntu anar moto foriskar. Hon muke aiyóre Cékul Hadis Maulana Mustak sáfore attack gorór? Cékul Hadis Maulana Mustak sáf ze language, ze zuban use goríyore hotá hoil, cobdo íba onor moto anfor maincé buzí no faró de yián óilde sobsaite boro bekufi. ARSAr awwal hálot ziyán asíl, yiánor moidde ARSAr bútore bohú zinis homti asíl de zinis yián Abu Ammare bare bare zanaiyé. Ruáingga nojuwanor fuain zun, Ruáinggar taleb tuluba zun, unore dudor moto saf goijja no de yián onorare bare bare hoiyé. Awwal ze honó uggwá tonzim wujudor aibar cómoi kissú na kissú hotá ói táke. Tobe Cékul Hadis Maulana Mustak sáf sóho baki digor ulamaye keram zara asíl, tará sóho foila foila awwal zinis yiánot hissá no lo. Cómoiye, ei cómoiye hoiyé de hotá yiánore one aziya, ei cómoi, bortoman cómoi aiyóre hotá yiánore ziyán dolil pec goijjó, yián manon cóno, yián mani luwa no za. ARSAr aza hazrat ól fottek cúbat moidde perfect, alhamdulillah. Tobe onorar moto dhorfuk noó, onorar moto dhorfuk óiyore Saudi Arobor zominot bibinno decót zaiyore bari gór gorí, thiañ foicá don doulot hamai, zatire bedor billa hálotot félai diyore zati besa kina no goró ARSAye. Tobe onora zati besa kina goitte deri no goró. Manúic íba. Emon ki ze RASU organization goijjíla, ei RASU organizationor 10 manúic zodi ekkán titiya gorá za, 10 zonor moidde no zon onore di no fare de manúic íba one. Manúic íba one. Onor están hoçé aziya? Saudi Arobot, Saudi Arobor Abahat. Ar ARSAr están hoçé? Arkanor zominor faarot. Ar one asón de aram aiyacor zindigire afnaiyó. ARSAr aza hazrat óle Arkanor zomin ziyán asé yiánore hoóri dóri nizor hók loibolla zatire bukot loiyóre nizor zanore wokfo goijjé. One zanore wokfo goijjó de nizor bou fuar aram aiyac ar nizor aram aiyacolla. Emon ki zatire zebábe dúka diyó, onorar zindigit ze dúka zati honódin no búlibo. Zati onorar maiddóm di kissú óibo buli en taijjíl. Adou onora ze cópno loiyóre zatire lecture bazi gorór guruf badot, yián morde mumenor forisó noó, yián ki nam zani, ói bahaduror forisó noó, bahaduror forisó óilde Arkanor zominor bútore goliyóre lecture bazi gorón. Zalem Buddhist gormenore mari mari target gorí gorí dahái dahái lecture bazi gorón. Yián óiye de bahaduri, yián óiye de folowangiri. Ar onora Saudi Arobor zominot, one Saudi Arobor zominot Abahattún boiyóre ze folowangiri WhatsAppot gorór, yián folowangiri noó, yián óiye de onor les táile alsui faittó de, endilla ekkán zinis. Etolla añár boro bái Maulana Soiyod Ahmod sáb Abahattún boi boi ze lecture bazi gorór, macállah, millote buijjó, onor lecture bazi fúniyóre zati firibo, zatir mour toiyar ói giyé goi, zati biyagún ek ek amiror matahat óiyore zalem Buddhist gormenore dat banga zuab dibolla redi ói giyé goi. Onorar galbazi inan no solibo. Onora ze galbazi bout bosór dóri zatire besa kina gorí háiyo, zatir dhulonor fua foijjonto, fuattún foijjonto mugosto ói giyé goi. Onora hoto boro boro dúkabaz diyan. Etolla boro bái, hoctó lager no hono, maf saiyó matot foddori. Tobe ainda zubanore bair goitte huciyar. Manúic óiba one, ziba ARSAr amirottún 25,000 riyal dholar háiyore Saudi Arobor Abahat boi táikko. Onorattú age óite háini ubbác asíl de tollai, hono hono cómoi Daktor Yunusor samsagiri goijjíla, hono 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 somoi Moulana Saiful Islamor samsagiri goijjíla, ARSA-r namor uore afosor jong bazaiyére Rohingya nojuwanor dhoóñr dhoóñr hoborostán banailé de manúic un, Rohingya nojuwanoré afosor jong bazai di ze kotol garot goijjíla, endilla kúnir listir moidde asó de manúic un onora. ARSA tonzimoré ze elzam lagor ekkán document e foijjonto millotor muntu aniyóre pec gorí no faribá, tobe WhatsApp-ot behétor andazot galbazi gorí faribá. Ei galbazi zatiye buzé, ziínor hono document az foijjonto onora pec gorí no faro, pec gorí no faribá. Kiyá? Onorar bútore háini asíl. Ói manúic sobsaite boro munafek, ze manúic jihador moidanottún dá onora 94 moidde Arkanor, 1994 Arkanor jihador namor uore ze kotol garot cúru gorí dila, zalem Buddhist government-e ARSA-r namor uore házar házar Rohingya ulamaye keram, lak, házar házar Rohingya nojuwan ól, lak lak Rohingya ólore decántor goijjé de, onorar anfor siyasotor harone, onorar thuc thacor harone, hongare Rohingyar siyasi filot aiyóre mator corom lagon dorkar. Ói manúic mati fare, zun biyakol, zunottún corom nai, háiya nai, manúic un zatir muntu ai lecture bazi gorí fare. Boro bái, hotá hono gorom né? Añí maf saiyum onor théngot dóri, one añár ekzon boro bái, onor loi relation somporko beci deri óite, tobe hotá ziyán hoiyó, gat lage fán gorí hoiyó, etolla añí yó sóñço hísabe dui okór hoir, tobe cóile cói boile ba dat kirkiri kirkiri fúniba. Onora honnún manúic, zun Rohingya millotore jihador namor uore 94 moidde, 1994 Arkanor zominor bútore thuc thac gorí ze masum fuaindóre cóhid goraila, afosor bútore dondo, afosor bútore jong bazaiyóre ekzon arekzonoré hótom gorí, kotol garot gorí, ek ekzon kúni hísabe fura duniyait dáila goi, Arkanor zominor jihad ziyán asé yíanoré fissá rakí, onorai munafikir listit asó. Rohingya millot onorare no bule, onora hon tonzimor manúic, tobe yíano hoir, ze tonzimor matahát óiyore, ARSA-r matahát óiyore ham goijjíla, ei ARSA-r 10 zon, fañs zon manúic zodi ekkanti gora za, ere sair zon onor birodí. Kiyá? Onor bútore endilla háini asé, endilla suri asé, one manúic honnúa, ziba muntu ek hotá hoó, fisottu ek hotá hoó, surore hoódde sur gor, girosore hoódde ozak táko, e hotállai aziya onorattún nek ham bála ham onorar nosib no óibo, tobe onor moto alem ARSA-r deci dolodde beci asé, huciyar. Ar ARSA tonzim ziba asé, ibar moidde Rohingyar basa basa ulamaye keram zun asé, un aziya ARSA tonzim loi ed ói, zalem Buddhist government-ore kutta fiçoni der, ar onora Saudi Arabor zominottún boi boiyóre, abahattún boi boiyóre lecture bazi goror, corom aiyón dorhar. Ze manúicottún háiya ar corom nai, tattú imano nai. Etollai onora Rohingya millotore beci bosór dóri besa kina gorí bade, Rohingya millotor fokotottún zettar foicá no for, Rohingya millotore zettar besa kina gorí no faror, onorattún gaa fuin zoler ehón. Kiyá? ARSA-r fán din din mozbut ol, ARSA din din kuwot uaror, ARSA-r fán din din mozbut or, ARSA-r nojuwan ól doloboddó óiye, ARSA-r ulamaye keram doloboddó óiye, zalem Buddhist government-e target goredde, yián onorattún gom no lager. Kiyá? Onora age age imamoti gorí, imamoti búl goijjíla, batfari edde beimani goríyore zatir muntu pec aiccíla, zinis yián zatiye buijjé, onora surodde sitar hísabe ar munafik hísabe zatir muntu forisoy óiyo, e hotálla aziya ARSA tonzim ziba millotor muntu uçíyore hamore gorí zar, ibare deite onorattún ken ken zani háraf lager. Kiyá háraf lager? Onora zatir fokotor foicáre dhahati gorí hái no farodde hotállai. Ainda muúmikká huciyar, Moulana Soiyod Ahmod sáb ar boro bái. Tobe hotá hoóidde ekkán gorí gal lagibo, gal lagileyó onorar moto anfor manúicor harone aziya millot Rohingyar gora doca, zalem Buddhist government zukka zuk dóri genocide goijjé. Ei zalem Buddhist government aziya powerful ói, ARSA-ye powerful ói ze hamla gorer, inor biruddé hotá hoódde manúic hunnún, zun Kaiyum tarare fuckani di, han fuckani diyóre, Rohingya millotor amanot, Rohingya millotor luwa lonkor zin asíl, inle surrender gorai diya de manúic un onora. E hotállai Rohingya millote buzé, onor moto alem ARSA-r bútore, macállah, deci dolodde beci asé, hóbor loi goi. Hóbor loileyó, hókkan buzileyó, firi no aiba. Kiyá hoi faro ni? Gumrahiyotor zite. Ói manúic honodin hedayotor fótot ain no fare, ze manúic jihador moidanottún munafiki goríyore firi aiccé. Ói manúic honodin hedayotor fótot ain no faribo, ze manúic millotore besa kina goijjé. Ói manúic honodin hedayotor fótot ain no faribo, ze manúic jihad goribo buli hoi Abu Ammaror átottún 25,000 riyal dollar loiyóre háiyore nizor feçedde fiçor zindigi goijjó. Onorar tokdir mukoddarot hedayot nai, yián zatiye buzi feljé. Endilla batfari ar beimani lecture bazittún nize bazaiyó, firi aiyó. Allar pak zagat táki guná gorodde manúic un, Allar pak zagat tákiyóre no dekíyóre ARSA-re elzam lagodde manúic un. Ze manúic Allar pak zagat tákiyóre guná gore, itar uore Allar lanot, onorar uore Allar lanot diyan millot Rohingya buzi faijje. Ekta lanot wala mouloir hotá Rohingya millote fúnibolla razi nai. Zalem Buddhist government MI namor uore, MI buli hoi, ze department-or zonmo diye, tara fottek elakat launching military, launching sóho, fulic sóho, maze maze military. Tará fara gáñçito. Waja ar usut uadde. Waja ki asíl hoó na? Nobbo Ingrizit córnatrí kiyólla óiye? Ar usut uar namor uor. Waja asíl de ei Ruáingar zun lidar bagan edde president bagan goijjíl. E batfar óle siyasotor sin no buzé, jihador jimor maana no buzé. Taráttu ham gorá foittó Arkanor zominor bútore buijjí, 76 ot tura bút goijjíli, bútor harone tura Bormar parlamentot parlamentarian boni no faros, turare decántor goijjé baijjá. Decántor gorónor harone tura decóttu bair óiyos. Er foreddi tura RSO gothón goijjós. Arkanor bútore no bare. Ruáinga nojuwanore dawotor namor uor Moulana Saiful Islam, Abul Ala Moududi sábor sáttro. Moulana Saiful Islamottún din cíkké RSO wala. Kiyá? Óde forikkátu din no accíl, ehón din moto ham gorá foribó. Ruáingar ulamaye keram, ulamaye ahle sunnah wal jamaatottu din cíkké de no. Din cíkké de Moulana Saiful Islam. Din cíkiyé, jihador namor uor siyasotor sin nai, jihador jimo nai. Fuain hodún dawot di diyari ekkántu joma goijjé zalem Buddhist gormentor informa jasus tabbe zun asíl ukkatta sekretari Segumar namor uor batfar óle lagai diyari cúru. E gucthí loi e gucthí bonon nai, e gucthí loi e gucthí bonon nai. Lagai zette diyé tor fuar usut diyé bóle, tor gáñthi dahedde. Hone hoiyé Buci sáfe. Hone hoiyé, e ki order aiccé de Bomurottú no re, tore lagai diyé de. Zai baade gáñthir moiddé 2 lak, 5 lak, 10 lak diyóre toh hono rokom mamla lamai ainné. 5 din fore abar hoóde tor fua hámaka házir gorí diya foribó bóle abar ar hodún háiye. Óine, farare matá de matá, Arkanor uttore de óine fuge fosime, tamam fara, zar fara tare fara diya baiye. Zar zar góror muntu muntu uggúa uggúa holom diya bail gonda gonda. Ei, mat suna. Er foreddi Seguma aiyóre hoóde fólana tore lagai dibo, fán fán lager baçaiya tor fua uggúa fólana zagat kura duwa dicce na. Ei, mat. Mat suna, ei, ar suna, mor uor batfaro. Mat. Siyasotor sin nai, jihador jimor maana no buzó, siyasotor sinor mani no buzí. Rohingya millotor kul dur jenosaid gorali di tura. Hóbordar. 90 Ingrezit Rohingyare córnarti gorali di tura. E Rohingyare córnarti goraiyóre turar bic no more. Abar Rohingyar nojuwanore ciyale kurossa dore fan fan gori gori ore de tura zaga zaga dóri loi zai. Training-or namor uor kissudin raikkós, kiyór handor sam giyói, kiyór añçur sam giyói. Ar ekzonor faár edde zol sinaiyós, Arkanor zominor faár edde zol no sinós. Fuain unore training fetul eçe no gorós. Ar ekzonor zomin edde címanar bordaror faára dari loire zindigi guzaijjós. Mac céce beton háiyós. Lidar bagan goijjós. 200-300 tanik RSO lidar boinnos. Kiyó Yurofot, kiyó Kanada, kiyó Amerika, kiyó Saudi Arob, kiyó Malaysia, kiyó Turki, kiyó Australia, kiyó Pakistan. Tarfore sándabazi cúru goijjós. Ei sándabazor dol, 1994 moidde jihador namor uor fuain biyagun dhali diyós. Arek decór fuk saidottu címanar bútore afosot no boni Nurus Salam sáb, RSO sáb, zaáñta sáb accíli. Ar iye fari fiye namor uore, RSO namor uor, ekzon arekzon loi bonaboni loi diyós maramari. Baade hoilé de aró. Óine, e batfari ho bosór anik goijjós? Mat, hókkani robbani ulamaye keramor hañsottu din no cíkos. Kuran sunnor rulor uor kengori siyasot gora fore yiánor dara hañsó no accíli. Moulana Abul Ala Maududi sábor sáttro Saiful Islamottu din cíkkil. E din loiyóre RSO rul kanun banali. Ulamaye Ahle Sunnah wal Jamaat loiyóre adawoti ducmoni rakí. E mat, e mat suno, mati faribi ni, Suraiya? Dat asé ni, sáhos asé ni? Muntu e hotá. WhatsApp hotá faribi ne? No faribi. Ar kissú mulla kinnili, betondari mulla. Aba haro Soiyod Ahmod. Saudi Arobor aba ha, Soiyod Ahmodor moto kissú mulla kinnili, samsa mulla. Hotún Moulana Saiful Islam sábor hañsé han fuckani, ar hotún 80,000 dolar ek zagat hái, 80,000 dholar, 1 lak dholar ekbarot hái, Thailandottún luwa longkor kinor hoi dhaktor Yunus. Zaga zomin kini fuasar ekkebar establish. Ei mat! Mati faribi? Dhaktor Yunusore lidar manile. Soiyod Ahmod, hotún fuaindor fokotor foicá, ar hotún Saiful Islamor fokotor foicá, ar hotún dhaktor Yunusore sáñt saredde president hoi. Óine, hotá beci asé, gal no laris. Añí osustho. Maf sair turattu. Gal no laris. ARSA-r duc de hoddá ziyan uwa gorí. Eé? Foiccós de fosa bas aijjó no za. Abar nuwa gorí aiccós de. ARSA-re muntu cura ki ARSA-r duc truti diye tura duc zinin zatir muntu tura abar anar moto foriskar óito sór de. Ei bura fuijja bas uçé raijjó. Lowar bas uçé turattu. MI namor uo zalem Buddhist gormene zukor kuwate de botol dhoóñr gorí kuwa kuriyére botol báñgi felaiyére eçe Rohingya nojuwan ólore sesito de, tor fua aró suk giyé hoi, tor bái aró suk giyé hoi, in kiyólla óil de? Matsuma, 76 ot bút goijjíli, zalem Buddhist gormenor parliamentarian boni no faros. Tarfor aiyóre zalem Buddhist gormenor biruddé uggwá tura organization goijjíli, nam dili ARSA. Ham asíl de hoóde dec sári. Din ó nai, dormo ó nai, hormo ó nai, batfarir zindigi, suri samarir zindigi, ekzon arekzonor no gonti. E Matsuma re, suraiyol, mati faribi ni? Mati faribi ni? Hóbordar. Allah subhanahu wa taala tuáñrare buzibar toufik douk. Añí osustho, maf sai. Añár córil beci osustho. Bout din dóri osustho añí. Maf sai. Ze hono muhurte mara zai fari. Ziyarot goris. Ei, ziyarot goris. Tuáñra engori gos mari hotá hoinna no fabi beça mumkin. Bura fuijja organization ARSA somporke. Fúno, 90 Ingiriz, añí tobe mati no faijjum beci, kiyólla añí osustho to. Ar yián to hotá ekkán hoó giyé hísabe córil bor thík nai. Yián ekkán hoiyum de ki diba. Rohingya WhatsApp group or bái añí. 90 Ingrizir Rohingya zon un genocide háiyore córnarthi kiyólla ói? Refugee kiyólla ói? 90, 91. Wajá asíl de RSO namor ek organization Rohingya millotor bútottún uçíyore Arkan State or sádinor namor uore tará kissú hassam goríbolla age advance ói. Zun manúic advance ói, unor bútore to zota zota háini asíl. Ar tará to afosot bononor asíl, lidar bagan goijjíl, president bagan goijjíl. Aiyó, mul hotár ikká zai. 90 Ingrizir córnarthi refugee un ónor fisonor haron RSO asíl. RSO darai 90 Ingrizi refugee óiye, Rohingya refugee óiye, córnarthi óiye. Zalem Buddhist government zette hóbor faiye ze RSO namor ek organization uçíyore Arkan State sádin loibolla ham gorer, en zette hóbor faiye. Arkanor bútore gór gór fara. Ei, monot nai, zaga zaga holom diya foitto de, holom mani fottek góror duare duare uggwá uggwá gonda holom. Ar fottek farar e matá de e matá duty gora foitto de raite raite zar zar farar tattú tattú. Ki harone? RSO golibo, en ekkán haron zalem Buddhist government deháiyore zar zar fara tare tare fara diye. Cúdu yián no, er foreddi Rohingyar gór gór tollaci cúru goijje, tuáñr fua hoçé? Tuáñr góror juwan fua íba hoçé? Tuñí hoçé? Ín talaci tollaci cúru goijje. Tarfore thúkkan za sára ek farattú arek farat zon bondo gorí diye. Ek farattú arek farat meheman zonore zana foitto. Folanar farattú duwa meheman aiccé hoi. Harare? Zalem Buddhist governmentor fallakur Segum. Segumor namot, ukkatta namot, secretary namot, zun fallakur accíl zalem Buddhist governmentor falok fuain. Falok fuaindore zana foitto. E Segum ukkatta secretary zun accíl, un accíl de hodún sur dhakait ól, Rohingyar fokotor foicá sulaito de dhakait ól. Zalem Buddhist governmentor fallakur ól. Fallakur un gáñthit zaiyore tel malic goitto. Military re buzi ólore, fulice buzi tuzi, taraga taraga zun accíl, unore tel malic goitto, gí mazito mazor thengot. Honnune? E anfor jahel Segum ukkatta secretary namor uore jahel óle. Abar un uottún millotor háir há kuwalaito, tolottún tolottún farar. Óro gucthí, boro gucthí, nanaro gucthí. Ek ek farat hoyeggúa gucthí táke, toi tin gucthír manúicoré dhahaiti goittó. Tabbe giri abar tará tabbe tuli, tabbe un diyére lagai diyaito, une zaiyére sángor onor namor uore foicá háito. Óine? Ín kiyólla óilde? Lagai diya di bari geilgói kiyólla? ARSOr jehalotor harone. Arkanor zominor bútore dawot ólor no folonor harone. Arek decór simana bútore goli tará organizationor zonmo donor harone. 90 Ingrizir Rohingya cornarthi óiye de ARSOr siyasi filor siyasot gorí no zanonor harone 90 Ingrizir Rohingya cornarthi óil, refugee óil, 91 Ingrizit. Óine? Rohingyar uttor dóine fuga fosimo fottek farattún nojowan ólore dawot gorí gorí ainto. Ukkotta sekretarir namor uore, segumor namor uore, batfar beiman óle zalim Buddhist gormenore lagai di diyére foicá háito. Tarfore górot tuaito tor fua hoçé ARSOt giyé né no za hoó. Kutta fiçoni fiçito. Am genocide cúru gorí diye, ek farattú arek farat zon bondo gorí diye. Abar ekkán hotá asé, ARSO endilla ekkán ham kiyólla goijjé? Yíanor juwabot 76ot zette búçor namor uore batfari goijjé zalim Buddhist gormene, parliamentarian ól zará óil Rohingyar bútottu tará parliamentot goli yoddo no fare, ze ziyántu bút faiye yíantu dáiyore decántu ruwa foijjé, decóttu bair ruwa foijjé. Er agor uore tará aiyóre ARSO namor ek organizationor zonmo dil. Ei organization íba zalim Buddhist gormenore target goríbo de hóbor fai Rohingyare genocide gora cúru gorí dil. Óine no ói? Mato na. ARSOr namor uore ze genocide cúru óil Arkanor zominor bútore, er forottú 2012t. Er forottún fottek en hono din no accíl, emon ki Rohingyar alem ulama matát tufi di, gat panjabi di, mukót lamba dari loi soli no fare. Har harone? ARSO bura fuijja organizationor batfarir harone, siyasotor sin no buze, jihador jimor mana no buzi, ei batfarir zoma óiyore Arkanor zominor bútore tará missionore calu no gore. Tará mission calu goijjé de oinno decót. Informa jasus tabbe zon accíl, ukkotta sekretari segunor namor uore batfar beiman zalim Buddhist gormene thangle kumle kutta gura ore Rohingya millotor fogotor foicá no háiti goittó. Óine no ói? Ei mat. Añí arek báiyor hotár ikká héyal gorí kissú hotá hoir, bái bái hoibó de añáre zarer de noó, beggúnore. Hotá beggúnore gorír, hotá jozbati ónna. Hon ARSO? Ze ARSOr manúicor bútore sair anar akol no asé, zunor bútore hono buddí giyan no asé, endilla kissú anpor manúic, zun dor dor lidar sazil, lidar bagan, president bagan goijjil, batfar óle. Zatir loi dukabazi goijjé. Arkanor zominor bútore házar házar ulamaye keram, ogona Rohingya nojowan ólore ziyolhanat bát hábaiye. MI namor uore zalim Buddhist gormene MI namor uore ek department suar gorí di Rohingya millotore zukor kuwat faiye. Mato na. ARSO namor uore batfaror hori giyé zodi takos doi tákle montu ai batfar. Oi sikaro. Siyasotor sin no buzos, jihador jimor mani no buzos. Ehóno ARSO namor uore lecture bazi bondo gor batfar.